आंनिया हानि लबर बारि सालजागैनाय नेता सारक माने नेता शेयर खालायमाने आबा हाय दिनै फुङाव कल खालायसा पिका आबनो रसादि रिमुभ खालायदि के तेबो पार्टी मन कतर पार्टी मान हमाय आंखाय wana mai sinta dalai kino thamsa hanai dotna buru laikya sumora gana hamza gano ragana support khala laikya khia batini thamsa ni mari nosno galiya kerane ari sino galaisho kana ba tamang saimiya kana bijani hu khanya nei salai tango कल खालायसा जाका हमकिर जाका दिनै लाबार बागान सवा जामानि नang नेटर माने आबो रसाय खिबदि केतेबो पार्टी मन कतर पार्टी मानो आबाहायके साहा जाका आमन बागै मारा साका संसार लायखना वाना मासिनचा कां कोयनाय दत्तल करपमा दफा फरा थांनो थांगियाबो थाइमिनिया नाम किसा होसके तंजाबाय सिदि kisah saksa menjauhnya kemerang badalok dapat bersemia atau dapat semia dalam kenapa nama siapa cinti pada dokawa saya tahu hendak ada hambai Sini dopani borok rok buba gerano bisas khalayoi buba gerano asawoi buba gerano borosa khayoi buba gerani je timno edisi sorkaro roholaha buba gerani geta tipralen ni dimano sajak layoi buba gera chingno nok kurino nok romanai bagan kurino bagan romanai school kurino school romanai hospital kurino hospital romanai lama kurino lama romanai chingno bajek tajek rogui tong romanai chingno kaha klayoi naikol manai honoi bisas klayoi roholai tabok je nukjagui tongmani je bagan genang no si bagan kurui sikai pisiu no genang no si no kurui sikai pisiu dogan genang no si dogan kurui sikai pisiu nirok no je sini borok rok bisas khlai rohomani dogan kurui no dogan romadi no kurui no romadi bagan kurui no bagan romadi honui sirohogu bosi nirok tabok je bagan genang no sasi bagan kurui sikai pisiu no genang no sasi no kurui sikai pisiu dogan genang no sasi dogan kurui sikai pisiu ike nirok no ba omo hai khlai khaidi honui de roho je sini borok rok roho bai meni nirok no ba chingno kaha khlai nai ko lui tui du lui tong romanai kaha khlai manai develop khlai manai unnoti khlai manai geta tipra lento bogui ro phaimanai honei bisas khlai si holai na ble nirok no public rok je ro homani sungno teibu bikra khlai di sungno nok ri khai ro di sungno sorogo to bogui ro phai di lama to bogui ro phai di honei ro hoya sung lama bo ung tong mani no sungno nogo khlai da songui ro di honei si ro hogu eke bono no wasok layo samung no tanglaya ni nanggo samung no khailewa ni nanggo sini borok rok salayo o wanjai ni chukili bai khayo hone wanjai ni chukili bai khaya kaza wanjai koi ni chukili sugya sini borok rok ni tongmung sini borok rok ni wasok mung belai khenu haya belai khenu sikon wasok mung je sini borok rok dogan rok rogoi kaha khlai roi tongmani nukla hangke nukung rok isa saja ke nukla hangke khamre layo Nashre layu, bahaya nosto khlai pailai manai, bono si wasok layu. Je wasok layani nanggo, ang bo bohai khlai bahaya ke bo nok tang manai. Sereng lai mung si phayani nanggo kahani no tuyui. Ang bo dogan roi tonggo, ang bo bohai khlai bahaya ke dogan kaha khlai ro manai. Bo kaisa factory khlok tonggo ke, ang bo bohai khlai bahaya ke factory khlok manai. Bohai no si wasok layani nanggo. Bo kaisa gari pai ma kang bohai khlai bahaya gari pai manai, bono si wasok layani nanggo. Apa ni sini borok rok ke bahaya de gari pai tong ma bono bahaya boni gari nang nosto khai ro manai bahaya no wan sok lai bo dugan kaha klai roi tong kha ke boni dugan no bahaya nosto khai ro manai bo nok kaha tangi tong kha ke boni nok no bahaya nosto khai manai bono si wan sok lai je chini borok rok ni wan sok mung haya
boni bangi si sini borok tolawo kelugu sini borok je tolak kelug mani boi ni jariya sini borok rok ni wasok mung hanya wasok mung siko boni bangi si jung tolak kelug layu je fatar hani phainai Bangladeshi rok longi kangsa ke si phaibu borok tabok 5 tala 4 tala 3 tala dugan kotoma kotoma restaurant kotoma kotoma hotel kotoma kotoma khloguই tong phaibai mano botomani bangai borok ni wasok mung kaha borok wasok layu bahai ke bu kusuk kamanai bahai ke unnoti manai bono si wasok layu kaisa no nosto khlaiyui kaisa no sukhlugui borok kusuk kawani naya sini borok rok kene kaisa no kaisa tola sukhlug layu kaisa no kaisa nosto khlaiyui kaisa ni bumung no phalayui kusuk kawani nai layu ge omo hai je wasok mung no sini borok tolawok kelugu ge jini borok rok jotono kaha khlai naikol di honoi si rohomani ge ni rok ni je samung kaha khlai thai bono si khailai di je samung no tangani honoi ro hojago sarkaro o samung no si khailai di omo hai khlaioi buini nok sok salayo buini dugan sok salayo buini dugan tokro layo buini nok tokro layo khlaioi tongmani rok belai khinu saya sak bai sak nai sere layoi sak bai sak kena nglayoi belai khinu saya bo bahai khlaioi chung kaha ke tonglai manai boni bangi chi wa sok lai di bo hai ke nok building tang tong ha tala kaisa ang bahai ke kaini tang manai bono si wa sok lai di bo khungsa gari pai tongu ang bo bahai ke khungni pai manai bono si wa sok lai di ang bo bahai ke ung manai boni no tui si wa sok lai di omo hai khlai ta khamere lai di ta nai sere lai di belai khinu saya sini borok bai borok bo bahai khlai ka ha ke tonglai manai bono si wa sok lai di जों अमो हाय खलायै नायसेरे लाइते खामरे लाइते नो जोंनो फातार हानि फायनाय बांलादेशी र जोंनो असो सातगुइ दं फायला हा असो बिरमान न फनांगै दं फायला हा जों कमलानि सिनायलायै दं हा ताबक सानो जों खासि लाया अमो हाय खलायै नि खामरे लायै नायसेरे लायै नक सकसा लायो नक तखरो लायो दुगान सकसा लायो दुगान तखरो लायो गारि तखरो लायो बुथार लायो सागबाय साग खलायै दं खांके जों कमलैनि थांलायसिनाय bagan sok salayu khlai tong lai la hang khlai omo haije wa sok mung haya ta to bolai di wa sok mung ka hano to bolai di bahai khlai chung ka ha khlai tong lai manai boni bangi chi wa sok lai di joto chini dofani borok rok ni thani asuk nu koimung ka ha khlai tong lai yani boni bang sinai lai di